suwed me kadar irail ko me kohlahng nan China, India, oh leldo nan Micronesia. Eri sang nan 1852, misineri ko me tepda wahdo rongamwahu leldo Hawaii, ahpw wasa me re uhdahn nannanti ren lel, Pohnpei, that's their destination. Ih kaimwisekpen seiloak, Pohnpei. Re lel Kosrae, lel Pohnpei. Rongamwahu 1857, mwomwohdiso en congregation en Amerika patpene oh wiahla mwomwohdiso ieu me kahdaneki minimin en mwomwohdiso en Krais nan sampah, 1957, me patehng kitail minimin wet iangala minimin en mwomwohdiso en Krais Pohnpei. 1952, rongamwahu kataman, kaidehk tepin rongamwahu, e kataman rongamwahu 1852 leldo Pohnpei. Rahnwet sounpar 65 me Pohnpei katakataman rongamwahu. A ma pahn sang nan 1852 lel met, pahn 165. Sapwellimatail oaralap, e usehdohte oaralap me nekier nin kapwang, koluhla, wehin Koht kerendo. Mahsen en rahnwet wadawado kasalehiong kitail inenen deht. Nan wadawad en mahs me kitail wadek, sohte nohn perenki. Mwahu wadawad en Pwuhk Sarawi keieu me kitail sapwellimaniki, me mahsanih, I sohte namenengki rongamwahu. Ih wadawad me kilel mwohn, I sohte pahn namenengki rongamwahu. Nan 1962, ngehi oh wahnpoaron Ernest patohda sang mwekid, patohda pohn kisin pwoht, pwoatehdo Pohnpei. Nannanti sen leldo Pohnpei pwehki mihting en wahnpoaron oh rongamwahu. Eri kin leldo sang mwekid iang kapwaiada doadoahk wet. Nannanti kohkohdo kohdo lel pehla 1962. Ih rahn me I tepin padahk nan Pohnpei. Iei mwohlo, e kis tikitik sang met. Iei imw sarawio, e kis tikitik sang met. Iei wasao, pil ekis. Iei Pwuhk Sarawio, iei oaralap. I sohte kak wehwehki. I've been very touched. Dahme wiawi, sounpar 55 me I wia papah mwomwohdiso. Kahrehda I inenen tungoalenki kaping kasalehiong kitail ia mwomwen dahme wiawi. Nan doadoahk mwomwohdiso, I mweidohng ahi mour soahng koaros. Kitail sohte kin kilang dahme kitail koapworopworki, ma kitail pahn mweidohng Kauno en apwalih kitail, a sapwellimatail doadoahk ong Kauno e pahn inenen nsenamwahu, kansenamwahu. Nan sapwellimatail oaralap e mahsanihong kitail me kumwula pahn mour. Ahpw I kin kilangada, oh, koaros soh. Me wiahda oaralap. Oaralap e mahsanih me pwungla rehn Koht pwehki pwoson. A ih me pwung. Me pwungla rehn Koht pahn mourla lokaia ieu. Aramas kak wehwehki ahpw sohte inendohn mour nan. Eri nan atail wadek pene met, uhdahn I kesempwal. Pwehki pwoson me kahrehiong kitail. Kitail wadawadek duwen pwoson, pwoson. A dahme pwoson? Lepin mahsen wet, nin lokaiahn wai, e inenen mengei, me kasalehiong kitail. Soh, ia, mweidla mehkoaros, oh alehda Kauno. Wehwehn pwoson. Ma kitail pahn mweidohng Kauno soahng koaros, a pai pahn mwahu, pahn kohiong kitail. Nan atail pidipidek en rongamwahu, e kesempwal, I doadoahk sang nan 1952, 62 kohdo lel ansou wet. I kilang kitail atail rongamwahu, e kapwuriamwei. Pwe ekei uhdahn kesempwal. Ekei wiahki arail wasahn mehn mwadong. Re pahn kak kohdo nsensuwed seri, re pwurala. A re sohte iang kaudok. Kaudok ih me kesempwal. Ren rong kaweid, rong mahsen en Kauno. Kaidehkin en kodahr. Kaidehkin en mehteiong. Mahsen en Kauno. Kapwilipwil oh ntingihdi. Kahrehda I kilang mehn Ruk, e kis marain sang kitail. Ansou koaros me re pahn sarawi, mie pensel ehu oh pen ehu nan arail doaropwe, nan arail pocket. Ansou me re rong mahsen, re kilelehdi. Nek re pwurala ni imwarail kan. Padahkihong pahpa, nohno me sohte iang kauwada. Iet at pwarala, iet koul me se koul, iet me wia, iet mahsen me wia rong. Uhdahn rongorong, I pwuriamwei wia. Kid 957. Koul me mehn Sokehs pahn koul, I wadilipihla ni lokaiahn ruk. Pwe I mihmi ruk. Eri irail ko ni Pohnpei, ahi koul ni ruk. Sahpw iet rehn ar tamana. Ia wehwehn met? Se paiamwahu nan at lamalam, nan at momour. Kahrehda kitail koaros kamehlele me ieias en Kauno ieiang kahlap akan, oh ieiang kitail me tikitik kan. Kahrehda kitail en tungoalenki, sapwellimaniki mehkot me uhdahn kesempwal. Eri nan padahk en ansou wet, kasalehda kitail pwungla pwehki pwoson. Kitail pahn mourla pwehki pwoson. Pwehki kitail pahn alialu pwehki pwoson. Pwehki kitail pahn konot de sahpw pwehki pwoson. Pwoson me kahrehda irail mahsen. Dahme kasalehda kitail ni mahsen Pohnpei, Ipru irelaud 11. Pwoson mehkot me kadehdepen mehkot me ke sohte kilang ke mese mwahu. Kaidehn. Kadehdepen mehkot me ke sohte kilang. Ahpw inengo, anahno, e mihmihte rehmw me pahn kohla, ke pahn kaluwehdi. Koht sohte kasalehiong kitail soahng koaros me pahn automatic. E pahn nohn me ngehi. E ketikihong kitail soahng kei me kitail pahn uhdahn nantihong, kitail en kak ale katingpen atail kaidehn. Eri ansou wet kitail wia doadoahk wet, kitail en kesempwalki. Ieiang pidipidek en rongamwahu, ieiang souleng kan, ansou mwahu ken tuhwong souleng kan, ansou mwahu ken koasoiong irail. Mie ekei me komw pahn sohte kak tuhwong pahr pwopwoud. Ia uwen soangen kansensuwed kohdo? Komw pek pahr me ke uhdahn poakepoake, ke sohte tuhwong. Pwe ke mi nan sapwen wai ko, aramas salikidi aramas. Mwo, soahng pwukoa, logic, mehkot me uhdahn kitail pahn wehwehki. Kaidehn mehkot me kapw. Kahrehda atail ehupene ansou kiset, rahn pwukat kohkohdo pahn kansensuwedla. Lakapw kaselehlie. Kahrehda kitail nantihong kitail en kanekehla doadoahk wet. Iang met lel Iso. Padahk iang ma pwurala nan Iso. Pahn pwihn. Eri kapai en Iso me kaimwisekla rongamwahu, kodarohng kelehpw, tungoal en kihla. Mwo soangen kapai pwukoa, a kitail ahpw nohn, sohte nohn kesempwal. Pwehki insenei me kesempwal. Kauno ketin kahrehda kitail aramas ketikihong kisin mehkis. Nsenomw me pahn kahrehiong uhk ke pahn mehlel. Nsenomw pahn kahrehiong uhk ke pahn mour. Mahsen en likilikwer. Koluhla. Pwe Koht ansou kerendo. Ei kaping rahnwet. Pwehki nohn lap, nohn laud kesempwal. I meirong sang palio mwo kohkohdo lel met. I pahn kaimwisekla lakapw ei meirong. Rahnwet I pahn peki sapwellimatail ohpis en wehin Pohnpei, UCCD, en pil ale ei tungoal wahnpoaron sounpwong. Met iei ei tungoal kasapahl kalahngan ong Kauno. Sapwellimatail mahsen en kaimwisekla ansou kiset, kitail koaros mwahngih me ih ansou me kaiou mwahu. Mie emen ohl me ndand nan sampah, iei Billy Graham. Eri ansou me pahn kin kapidolong, ih me ansou me kaiou mwahu. Eri ansou me komw kin kesihnenda, emen pahn ndaiong mwohndi, ke men alu, ke de kohla. Ahpw kitail en wehwehki me rongamwahu, ipwidahn rongamwahu, e sohte koasoia me nene pera pahpa soahng, sohte. Koaros en komour, koaros kohdohng komour. Kahrehda I kamehlele me koaros koasoanehdi nan arail mour, this is the last day. Pahn kohdo iang kesihnenda, kesihnenda. Kauno en ketin mwahngih. Dene kitail sohte kak mourla ma kitail pahn sohte kak koasoia, kasalehda sang ni ngihlatail me kitail kamehlele Kauno. A iei me sarawi mahsanih kitail. Iei sapwellimatail mahsen mwotomwot. Oh ketin kupwure wasa me sohte itar, ketin sapwellimatail. koaros. Kiht aramas. Oh ihr Koht rohd me kin ketiket wasa koaros, ansou teikan, me se pil kamehlele me re ket rehn nan kaudok. Ihr Koht rohd me kin mwahngih wasa koaros, nan lamalam, nan wiewia, nan mwekid kan, de nan sapwellimatail duwen mohngiong. Sohte mehkot me se kak kalpeseng mwohn silang. Re ketin mwahngih audepen ehuehu kahla. Re ketin mwahngih atail kehda patohda pahn rong rahnwet. Pwe ren ketin tehk atail tungoal kaping pwehki mahsen, e pwildohng kiht, wia kaweid pwukat akan, emenemen kiht sapwellimen, oh pein ihr me ketin mwahngih sapwellimen mahsen, kamwakid ehuehu pwukoa, ih me sansal en kapwurehla nan sehse. Me kupwure emenemen kiht, kahluwa kiht nan ehuehu rahn akan, pwe sen kak ehuong komwi, patehng komwi, ih wia mehkoaros me re koasoanehdi emenemen kiht pahn papah. Patohwan mwohd nan marain rahnwet, oh kahluwa mehkoaros, pwurehng ihr, ieiang ehuehu kahluwa sang met.